Esibani mamela bona nabagezela naye estradweni. Mamela izingane zigezela naye estradweni. Ayisana la ishuswento kuthiwa omnye hayi awusembi. Ndingathi ngumama akho kutsho lo wami umntana utsho komnye. Andikhulisi kanjalo. I don't know where did she take that. Uthi hayi umhle ngathi umbi ngathi ngumama akho. I don't know where did she get that. She's very arrogant. Andikhulisi kanjalo. Oh yeah, ndiyanikroba nje. Ndiyaphuma nje kunibulisa akho nto ibitheni ndifuna unixaba ndisese cute. Ndisese and then call yomuntu wami othi mina. Okay, ndizonixaba ndisese cute, ndisese right, ndisese fresh. Okay. Hi Pocholo, hello. Sam, hello love, hello. Say hello. Ndiyamfuna udrive, ndiyamfuna sana ndibe yi-princess guys. Ukho mntu wamfuna udriver ndibe yi-princess zihlale apha ebhek sana ndizicofele ifowuni yam ndicontente. Ukho mntu angamfuna udriver benanobhadle apha entloko ndicontente sana lam. Ndicontente, tap the screen kaloku ndicontente. Uyayiva? Ndicontente ebuma darling. Nayibo? Ndicontente, cash content. Pa. Shanda pa. Mara ke Madonna ke star. Woo! I ndigavuya ke son. And especially if I'm not gonna pay you. If I'm not gonna pay you, you're just gonna drive, then that's okay. That's okay. It might be a problem if I'm going to pay you because I don't like to pay people. Yeah, bo? I don't like to. Yeah, bo? Hello, Stando. Hello. Tap on the screen, guys. I have 10 minutes up. I'll sukume ukubona unphone. I'll tap the screen mus. I'll tap the screen. Molweni sano, molweni. Enkosi sano sam. Umhle mama. Thanks. Uyadla futhi ayingidle ntoni. No, I'm not eating. I was just picking up something. I don't eat. I don't like normally eat, and I don't know why you think I'm eating. Ndiyaphila njani? Hello. Hayi kaloku bethunana thebani screen nenze njani ngoku? Hayi mandiphume ke mina ke mandiphume. Hayi ndiyaphuma soze kaloku. I-chips itheni kaloku sithandwa? Itheni nyara? Oh yini nyara uyadika kanene. Hello Sthana, ndiyaphila njani? No man, senje uba mina kaloku bendithe kuni ndifavor winileyo. Ngithena ngathi nyandi misunderstand. And bafaka abantu mna bengekatap screen because they will never tap the screen wesixabe lapha kwi-panel. Shift winile 3. Oh wow, okay, wow Conra because ndiyayithanda ke yona ke. Oh Conra. I don't even watch ibhola ndenzela anxiety. Ndivele ndibe ne stress ndifuna ubetha wonke umuntu xa ndibukela ibhola ndenze yabo sisiphongo sami isenza siqine sithi ndibe nomsindo. You understand? Xa ndibukela ibhola nje imoshela nje mina. Yebo. Manje uyigcinene lento eyiphinto sithandwa sami. Eyiphinto tap the screen kaloku betnani. Eyiphinto ninikeza gifts nina manje dinohla nani ku live ngoku. Ngiyabona ngoba ndingamenzi u-live manje sithi last born live ndingamenzi u-live animenziswa zezinto nedlala ngami. Mama wesizwe asifuna lutho ngawo. Love you mfethu. Ndiba ngingangeni ku live zezinto. Ndingadli iyakhukhumala hayini. Into lezokhukhumala tap the screen guys. Anisemani sifuna ungatap screen. Hayi phofu ndiyahamba nge-25 to 7 ikho nto ndiyoyibukela e-TV ngo-7 so funeka ifike sendigqibile uhlambe ezazitya. You understand? So funeka ifike ndigqibile and bengicinga ngizohlala until 7 but nithatha for a ride. Can we wash amehlo please? Washani abe njalo wami. Yabona amehlo amaqini kanjani guys? Nani khona ngabona amehlo aqini kanje thithani nyani? Aqini kanje, no filter, nothing. This is me. No filter, nothing. Yabona amehlo wami? Ngiyabona amehlo wami kanjani thomi zami? Kho filter apha kho ntoni. Enkosi ndimaka. Ngiyabona? Ngiyabona amehlo amahle kanjani? Nifuna be manje ne? Nifuna be manje ndine secret. Betha ityani juice. Ityani juice. Ijuice leya.
noba namehla ama-right but ke mna ngandiyitye ijuice qha awam anje by nature qha ke mna ke ndiyani-advisa because ani-adviseki nina ani-adviseki nina tyani juice nizoba right nizoba cute neba bright yayiva nizoba right tyani juice sanube nihlupha sanube nishona le nale sanushona le nale juice emntwini abezwa nyani laba abezwa ngiyabatshela mina phela mina kuthiwa kuthini kanene uadvise ngesizulu yo guys sibalekile ke ngokusizulu bensasiphapheni sibalekile ndicela ukuhlala kwa left andikwazi ukushayela hayi ndifuna umuntu ozoshayela mina intoni ngokwahlala kwa left I'm the princess I need to hlala ka left so ke ngokuba ufuna uhlala ka left wena usuzuvana because mina andifuna ushayela kuyadika ushayela kuyabhora so now I need to just press my phone and all of that yabo so awuzukwazi ka ukushayela ndifuna umuntu ohlala ngapha yeah anyway guys mandihambe lohlamba izitya zam ndizobukela into endibukelayo thank you all join ndizobukela into endibukelayo then phaa ngabo-8 ndihlambe yo guys eyandidika into ye-uniform ndenza i-uniform ka-girl and oh guys it's not good to be a mom kodwa yazi yabo sometimes mna I feel like mna I'm a mom nge-mistake mna I'm a child myself you understand I'm a child myself mna so sana ndidiniwe ngongase ndifuna ukhala futhi simna ngoku guys ndifuna ukhala and I need a hug right now ngubani umntu onondihaga napha na mna I want to cry now I don't want to lie to you because andifuna uyoanya la uniform ka-girl mna ndifuna ukhala ngoku ndifuna ukhala ndinidi hug ingathi tight umntana squeeze andithi because ndifuna ukhala ngoku and ngakhala ke mna I don't have time for lonto ndingakhala ngoku nothi kusasa hayibo because what is this what is this I'm young mna hayi chin hayi ndingakhala mna ngoku mna nexakana nento mna umzekelo mna I don't care ndiyakhala noba kuthiwa ndisemall noba kuthiwa ndiphi ngoku I feel like crying just because why mna kumele ndiyo-uniform yomntana why ndingumntana mosi mna hayi ndiyakhala mna ndiyakhala and umuntu ozivayo oqonda uba no mani lasibona ukwazi ukukhala ndikhona mandikuhage ndikusqueeze ndifuna ihagi ke ngoku njengamanje ndinikeni ihagi andindisokolisa saphani ihagi umuntu okufutshane kum makatsho ndimnike ilocation ayisuka mani zange ndafuna ukukhala kanje damn it chini because wow why do I have to uba ndilungisele isikolo ndenze i-homeworks ndafunda ndagqiba mna ndinesidanga ndagqiba why kumele ngoku mna ndibe ndifundisa umntana like ootitshala nabo ndine-depression as we speak ndine-depression and ke ngoku I need umuntu ongathi unothando azondihaga ndine-depression ngolu hlobo mosi mna ndine-depression asoze ngoku funeka ndiyofundisa umntana nombhalisa umntana 5 pages ku-Afrikaans 3 pages ku-English 4 pages kwilantuka kwi-maths why for the why for mna ndizayaphaa kwabatishala bakhe ndizayaphaa eClone ndibuze uba sorry asingomagqaba kalo sifundile we know what's going on bona bafuna le load besuppose uba yenziwa ngabe yenziwe sithi mna ndifuna ukhala ngoku ndifuna ukhala I don't know how do you guys see yonke le nto ye-homeworks and whatsoever and what if umama umntana angafundanga ke ngoku because eza homeworks zinzima sifuna usebenzisa ingqondo uqhaqheza ingqondo bradakhe hayi man saphani ninike ilocation ndidikiwe mna nizondithuduza shim ewe man yabona lwa sawuvana wena man sawuvana chintixo hayi ndidikiwe soze shim ntoni amaqa no ndithetha inyani like what if umuntu akafundanga guys uzozenza njani ezi-homeworks zabantwana ndithetha inyani because you know ne nam qala ndandikade ndikhuthelisha abantwana ba-grade 12 i-maths ne-physics ndaduka bobhanxoko uxelela umuntu into eyi-1 ngayi-16 ndade hayi suka yiyeka loo nto leyo mna ngayi-16 uxelela into enye ingqondo yabona mani banganaziphongo akho knowledge funeka uba nale nto awusokolisi xa unale nto the qwa benesphongo ne-knowledge sena lam
Siphongo asikho sikhulu nje, asikho tsolo nje. That's why ngasifihli nosifihla ndibe ndifakela izinto. That's why sihlala sinje, because sine knowledge. Hayi ndidikiwe mna nongakhali, ndidikiwe bobubhanxa mna. Ndidikiwe anyone onothando anahage like i-tight hug. Okunye nokunye sakubona. Malinga. Fuck Malinga. Fuck. And sometimes bethuna khani imxele. Ndikuthanda mna qala ke sanalunga. Ndikuthanda mna xa le depression ndikuyo ngoku ngase nzohagwa nguwe. Ilocation yes location didikiwe. Because what is this? What is this at this age? Ndibe ndiqinisa ingqondo ndilungisa izinto zomntana. Do I deserve that? I don't. Mna ndideserve nje ubeka inyawo pha. And then ndibrashwe. Because what is this? What is this? What is this? Hayi suka chin. Umntana ndamphiwa mna. Ndamphiwa umntana, to be honest, mna ndimphiwa umntana. Ndimpiwe umntana mna, to be honest. Mna ndimpiwe umntana. Kaloku umntana unangaphi xa usithi akayiniki homework into akhange ayititshwe. Baba uthetha notishala ke apha mandikulungise. Because umntana omncinci lona, even if ungumtitshile umntana ona7, ucima fama usayazi lonto iload uthi umnika umntana ona7 5 pages kwi-Afrikaans, 3 pages kwi-Maths, 4 pages kwi-English. Imbadlo leyo. Imbadlo leyo. Eyakho imoto na ayina petrol ngase ndikunike eyam nje enye nenye soyibona. Hayi ke lwamna ezami imoto hlazi ku full tank ke sithandwa sama lokunqanda apho. Ndihlala ndino full tank ungastress. Iyo nto ndizula kanga ndizula iKapa lonke. Ndihlala ndino full tank. Ndihlala ndino full tank. Anyway khame ndihambe man busy man papa yini. Ndinomsindo man. Nomsindo as homework, because now what is this? Bekufama ndiya drive ngondibona amadoda ngoku. Ngoku it's time for amadoda. It's Sunday and ngomso kuyavuka kuyaphangela. Suppose by now I'm driving to men. You understand? But suppose by ndiya drive ngoku ndiyobona amadoda. You understand? I'm too young. I need to see amadoda. Lendo yoba being a mom and whatever. I'm too young for that. I'm too young and sexy. And taking age game and teta appearance we age. I understand, because I'll be there what I about too young. This is when 90s you understand? So no, the appearance, yeah, but the life and it deserve you. Suppose but someone is here, we are izinto, we are nditikiwe man. Titikiwe. Fama ngondi yobona amadoda. It's time for amadoda. It's time for abafana ngoku. Ngoku malu yamfana usebhizi wena. Usebhizi handisa ani uniform. Yomntana handisa. Yo! Ay akufani nje aba bantu bamitha bangazali. Hey! Hayi administration engaka. Kodwa ke ngase ndiphinde ndibe nomnye man. If bekuthiwa akaziswa ndimphanga lamini yogqibela. Anangxaki yomthwala but ndinengxaki nalamini yogcina. Bona lamini yogqibela hayi ingxaki ke lamini ayonqena ke yona ke. Ay isiboniso ndidikwe ku-ayina, ndidikwe kwenza homeworks, ndidikwe into yonke mina ndifuna ukukhala. Mina ndikhule khaya ngahlanjiswa nezitya mina. So what is this now? Ndiya-ayina, ndihlambe washing ngesikolo. What is this now? Man. Yi-depression mos le ndiyifakelwayo ngolu hlobo. Hayi sana. Ndiyabona amadoda ndiyayeka yonke laa nto ayino leya. Ufuna abafana bangaki? Oyi-1. Yintoni ibuzayo? Oyi-1. Ufuna ndidlale ngekhekhe lam ligcwala iKapa. Utheni ufuna undenza unondatshasa? One man Yintoni Pepe? Zakuqongqotha, zakubetha. Zakubetha. Awuveze phela kancane ndiveze nix. Andivezi nix because ndinomsindo ngoku. Ndinomsindo. And umsindo ndizawukhuphela eSouth Africa because ndinomsindo ngoku.
andivezi kwanto ke sana lam. Now me I am very angry. Yho, ibele lam elimileyo. Ibele lam elimile elifocusleyo. Wow. Hayi mandiphume ndihambe guys. Nibe ne-evening right. Sisayo ayina ke thina sazibona sesiayiniswa ngabantwana. Oh, ndi-happy 24/7 mna sithando sam. Ndi-happy ukufa. Yeah. And ke mna ke if ever kwenzekile uba ibe khona into endicaphukisayo, I deal with the problem. I look for solution. If there's no solution, I let it be, guys. Because what is this? Life is too short. Life is too short for man when frownile ndide. Uyanibona mna ne baby face mna. Xa uthanda ungacima ndili 2000 xa uthanda. Ungayazi uba ndinongqiza. Ndinongqiza mna. Uyayiva? Ndilingana nabantwana abancinci. Abanye umuntu andibize ngegama ndithi sweetheart ukushaya ntontoni yes. Athi umuntu hayi last born suxoka. Umuntu abe hayi last born suxoka. Umuntu hayi. You understand? Ndiyadidisa mna. Ungaze ubhideke uba awuqondanga. Ngiyabhideka. Bawuqondanga ungabhideka uzibuza uba ithini age we understand ungaxakeka ungaxakeka xa ungaqondanga uxakeka uba and then uyayiva because andityi yonke into kaloku sani enkosi sithando sami enkosi BA enkosi veza phela ngivezi nix hayi andityi yonke into mna and uthixo wandinceda mna uthixo wandidala nabamhle wandidala uthixo le yasebenza yabona izinwele zami zigcwele apha entloko zimhlophe sikho mhlophe nje you understand ayilofuzo you understand yebo ayilofuzo ukuhlakanipha uyabona ihlakaniphile wandenza namila kakuhle and wandenza ndangaseli notywala wandenza ndangatshayi wandenza naba ngumntana oku-sober senses. So ukwazi ukuthi namhlanje ulasibona unxilile. That's why excited. Ngalamini ulasibona maybe uqhunyiwe. That's why excited. No, I mean sober senses. My parents are very blessed to have me. Eve. Anyway, nibe nosuku oluhle guys. Ndiyaphuma kwenjenje. Oh, anisa request come ndinifaka nibanitsi man. Ndinihlalisa nje 5 minutes man ndiphume man. I don't know what do you guys want to say to me. Hayi ndiyanibona waiting to join don't requesting. So niya requesta nifuna uthini manje kuphela kumina nifuna uthini Mala bhuti kunjani last born right hello yaphila last born yaphila unjani siyaphila usivakashayele eDurban thina December usivakashayele eDurban eThekwini what December oh okay yeah muhle ne thank you sure. Imuhle phela Hello. Mina ngiyakuzwa uthi awuphuzi awuthini uyakhonza yini? Yebo baba Ukhonza Nikhonza Gospel Church eDelft. wow. Awuyazi ke wena ke Delft not in Cape Town. Hayi wenza kahle. Hallelujah. God is good. Hallelujah. Amen. Andiphatha mna. Andithinta ndiphilela uJesu. Uthetha inyani? Ndithetha inyani emsulwa andiphatha ndithintwa mi. Onibona ifresh kanje ucima ngibani othini ukhona umuntu othintwayo fresh kanje Angazi. Uzoyazi
Uneminyaka emingaki? Oh, ndimdala ukufa, ndimdala qha ndimhle. Ufikile ku-40. Hayi. Oh, usemncinci omisi. Hayi bo, lwa. Apha kwi-35 yona. Hayi, it does not matter. Qha ndimdala. Hayi, qhubeka ukuyiphatha kahle, qhubeka uyiphathe kahle. And guys, please remember, andiphathaphathwa mna. Antatshwa. Lo mntwana wakhona kanjani ungadatshwanga? Ndakha. Oh, kanti uthe wamphiwa. Sorry. Ewe kaloku ndakhawulwa. Yilaa nhlobo kaMaria. Hallelujah. Uyabona wena sizovana. Mna ngikholwa. Iwe ukhuluma ngakhona papa. Mama ndazi. Oh, okay. Anyway, guys. Bye-bye, guys. Let me go. Yeah, no sibongile no. Bye bye. No. Kaloku le location. Kwi-location iyeza ngoku, iyeza kwi-inbox. Mayize please sibhorekile nathi asazi noma masidumise siye ngaphi and Sunday kusasa ekuseni siyangena. Mayize location. Yo. Nibhore kanjani la sibona ikhona? Yabona ke mayize location. Oh. Yes, wait for it. Yes. Anyway, baba yintshoni zam, khane ndiyolungisa ne and nam ikhona. Let's show. Bangacela buza questions kuthiwe oh alomphatha akakho sure. Cela buza questions good. Kayiba. Okay. Shosho ke Tom sharp. Sabuya late ke zithandwa zami ngo-10 ndinendaba ke zithandwa zami ngo-10 o'clock. Sanixele anyway, sanixele enye into. Ndiyanithanda, stay blessed.